بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد Нобэрей ди дерсыр хьэдис дерс Рияд ас-Салихиным хьэдисхэм деджурэ псалъащхьэкӏэ аль-Муракъабэ зыхужиӏэм дынэсауэ. Аль-Муракъабэр зэрыщытауэ сытыт фигу къэкӏыжыр аль-Муракъабэр? Дэ Аллахьым укъызэрилъагъур, къызэрыпкӏэлъыплъыр, дэнэ ущымыӏами, абы укъызэрищӏэр, мис ар зыхэпщӏэжу дунейм утетынра. Абы абы ипэ итыж, абы ипэ итыр уэ, уэ плъагъу хуэдэу, уэ плъагъу хуэдэу Аллаху Тэхьэлам убгъэдэтынра, ауэ ар пхузэфӏэмыкӏмэ, Ар пхузэфӏэмыкӏмэ, мыдрейм укъеӏэбыхыу, езым укъилъагъу хуэдэу, мис абы уегупсысу дунейм утетынра. Абы ипкъ иткӏи имам ан-Нэуи рахьимэхуллах зэрихабзэу аятхэр къихьа ара, аят зыбжанэ къихьа, аятхэм къыкӏэлъыкӏуэу хьэдисхэр къокӏуэ. Хьэдисым япэ иту къакӏуэр Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху къиӏуэтэжа хьэдисра. Джибрил и хьэдис жаӏэ абы щхьэкӏэ. Джибрил и хьэдис. Куэдрэ куэдрэ къыхохуэ ар а зыгуэр зыгуэр щытепсэлъыхькӏэ щӏэныгъэлӏхэр тхылъхэм Джибрил и хьэдисым хэтщ ар жаӏэурэ. Джибрил и хьэдисым къыщокӏуэ ар жаӏэурэ жэуап ирату. Тэмэм? Арази дедэӏуэн а хьэдисым иджыту. Сообщается, что Умар ибн Хаттаб, رضي الله عنه, сказал, однажды, когда мы находились в обществе посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم, к нам неожиданно подошел какой-то человек в ослепительно белых одеждах и сильно черными волосами, по виду которого нельзя было сказать, что он находится в пути, и которого никто из нас не знал. Он сел рядом с пророком, صلى الله عليه وسلم, так что колени их соприкоснулись, положил руки себе на колени и сказал, «О Мухаммад, поведай мне об исламе». Посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, сказал, «Суть ислама заключается в том, чтобы ты засвидетельствовал, что нет Бога кроме Аллаха и что Мухаммад посланник Аллаха. Совершал молитвы, давал закят, соблюдал пост во время Рамадана и совершил хадж к дому, если сумеешь сделать это. Этот человек сказал, ты сказал правду. А мы подивились тому, что он задает пророку, صلى الله عليه وسلم, вопросы и подтверждает правдивость его слов. Потом он сказал, а теперь поведай мне о вере. Посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, сказал, суть веры заключается в том, чтобы ты веровал в Аллаха и в Его ангелов, и в Его Писания, и в Его посланников, и в последний день, а также в том, чтобы веровал ты в предопределенность как хорошего, так и дурного. И этот человек снова сказал, ты сказал правду. Потом он сказал, поведай мне о чистосердечии. Посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, сказал, суть чистосердечия в том, чтобы ты поклонялся Аллаху так, как будто видишь его. А если ты его не видишь, то помни о том, что он поистине видит тебя. Потом он сказал, а теперь поведай мне об этом часе. Посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, сказал, тот, кого спрашивают о нем, знает не больше задающего вопрос. Он сказал, тогда поведай мне о его признаках. Посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, сказал, признаком приближения этого часа станет то, что рабыня породит свою госпожу, и то, что ты увидишь, как босые, нагие и неимущие пастухи овец будут стараться превзойти друг друга по высоте своих жилищ. Потом этот человек ушел, а через некоторое время посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, спросил, «О Умар, известно тебе, кто задавал эти вопросы?» Я ответил, Аллах и его посланник знают об этом лучше. Тогда он сказал, поистине это Джибриль, который явился к вам, чтобы научить вас вашей религии. Муслим. Ара зэхэфхауэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه. Умар и кӏыхь и гугъу тщӏынукъым дауикӏи. Сыт хуи и гугъу щӏэдмыщӏынур Мусэ? А? Доцӏыхури ара? Дощӏэ. Куэд зэхэтха Умар теухуауэ. Ар къывэдгъэцӏыхуну ауэдэу ӏэмалыншагъэ щыӏэкъым. Къинэмыщӏауэ мы хьэдисыр зырызурэ, псалъэ зырызу зэпкърытхынукъым дэ, щытмэ мыр нэгъуэщӏыпӏэхэм дей къыхэхуэну. Ислъамыр зиӏисыр, иманым зиӏисыр жыхуиӏэр. Ауэ нэхъыбэу нэхъ дызыхуэныкъуэ зэщэрэ е къыдгурымыӏуэу, е гу зылъытапхъэ гуэрхэр хэтси, мис ахэм дей дыкъыщытеувыӏэн. Мы муракъэбэм ехьэлӏауэ, иджыпсту зыхэт псалъащхьэм ехьэлӏауэ, мыбы дэн дей зыхэтыр зыгуэр? А? Ихьсан жиӏэм щӏэупщӏам жэуап къритара? Мис абдейра къыздыхэщ. Мис ар япэ дыдэ къыхэгъэщыну хьэдисым зэджэм. Хьэдисыр псори къыдгурыӏуауэ, ауэ къыщӏэхьари, зытеухуари, абдей щӏыхэтри умыщӏу щытмэ, зыри къикӏыжу. Итӏанэ и кӏэм дей къыхэхуэжамэ, а къэкӏуар хэтми фщӏэрэ фэ жери. А къэкӏуар Джибрил алейхьэссэламрэ фи диныр фигъэщӏэну, фи диныр къывгуригъэӏуэну къэкӏуауэращ жери. Къыхэхуа ауэдэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мы хьэдисым къыхэхуа ди диныр къиубыдура мы псорикӏ. Диныр къызэщӏиубыдура мы хьэдисым хэт псор. Икӏи ара зэрыщытыр теплъу щытмэ, мис ислъам, иман, ихьсан акӏэ къемэт махуэм и нэщэнэхэм теухуауэ цӏыхур зыхуэсакъыпхъэ гуэра. Мис ахэр псори зэхэплъхьэжу щытмэ, диныр и купщӏэр ара, мыдрей абы химыубыдауэ нэгъуэщӏыпӏэ къакӏуэхэри мыбы къыщыкӏуэм хэбгъэхьэжыфыну. Сыт хуэдэ упщӏи къащти, мыбдей къигъэзэжыну. Ара щӏыжаӏэр мы хьэдисым теухуауэ Аль-Фатихьэ сурэр Къурӏэным и анэм зэрыщытым хуэдэу мы хьэдисыр хьэдису щыӏэм и анэщ жаӏэ. Хьэдису щыӏэм и анэ. И анэми ауэдиз къеубыдри ара. Модэу жызыӏэ щӏэныгъэлӏи щыӏэ. Суннэтым Суннэтым мы хьэдисым фӏэкӏа къыщымыкӏуатэмэ жаӏэ, лӏо суннэтым къикӏыр. Суннэ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам къыщӏэнахьэра. Мырауэ фикъ, фикъ дерс щекӏуэкӏым де мыр суннэт щыжытӏэм де лӏо къидгъэкӏыр. А. Мыр суннэт щыжытӏэм де фикъым де пщӏэмэ псапэщ, умыщӏэмэ гуэныхь иӏэкъым жура. Ауэ мы хьэдисхэм щытепсэлъыхьым де мыр суннэщ. Жытӏэм и деж къидгъэкӏыр Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ищӏа, жиӏа, къигъэнахьэра, ар фарду щытынкӏэ хъун, уаджибу щытынкӏэ хъун, суннэу щытынкӏэ хъун. Тэмэм? Аращи, зыхэмыгъэгъуащэ. Нэхъ зэхэдзауэ зым дей суннэт жыпӏэу, мыдрейм дей суннэ жыпӏэми, нэхъ хэмызэрыхьын папщӏэ цӏыхухэр. Суннэ жыпӏэмэ, абы псори къиубыду Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам къыщӏэнахьэр. Мыдрей упщӏэ пщӏэмэ псапэ, умыщӏэмэ гуэныхь уиӏэм жиӏэр суннэт ты пыбгъэуву щытмэ, нэхъ тӏэкӏу нэхъ зэхэдза хуэдэ мэхъу. Тэмэм? Абы дытетмэ хъуну? Ыхьы. Нэхъ къыхэтхыну дызыхуейр мы хьэдисым щыщӏидзэм и дей мис мы пычыгъуэм Плъагъукъым жиӏэну, Мухьэмэд. Мыбыкӏэ плъагъукъым абы къытридзэ. Плъагъурэ умыщ. Мис мыбдеж къыщыщӏэдзэ къеджэ. Нам неожиданно К нам неожиданно подошел какой-то человек в ослепительно белых одеждах и синя... С. А. Нэгъуэщӏа. С сине-черными волосами, по виду которого нельзя было сказать, что он находится в пути, и которого никто из нас не знал. Он сел рядом с пророком, да благословит его Аллах и приветствует, так что колени их соприкоснулись, положил руки к себе на ноги и сказал. Ага, абы нэс. Мис а къызэрыщӏидзар къыкъуэкӏа зылӏ и щыгъыныр хужьыбзыр, и щхьэцыр фӏыцӏабзыр. Гъуэгум тетауэ ауэдэфэ темыт. Гъуэгум тета щӏыжиӏэр ар а ӏэгъуэблагъуэм щыщтэкъыми ара а лӏыр. Ар жыжьэ къызэрикӏар нэрылъагъу. Зыми ицӏыхутэкъым ар. Щимыцӏыхукӏэ гъуэгум тетауэра. А гъуэгум тета пэтрэ мауэдэу щытт и теплъэр. А зэманым гъуэгум тета иджысту хуэдэу тыншу здэкӏуэм укӏуэу. Икӏи гъуэгум утетауэ ауэдэфэ къыптемыуэу ауэдэу щыттэкъым. Атӏэ щӏыпӏэ уежьамэ, занщӏэу къыбдалъагъуну, къыбдащӏэну ауэдэу щытт. Абы щытмэ гъуэгухэр гугъут, зекӏуэгъуейуэ щытт, сабэ, сэщэ, сабалъэм зэуэдэу щытт. Ауэ мыр мыбы ауэдэфэ теттэкъым. Мыбы къыхахыжар цӏыхум и теплъэм куэд иӏыгъщ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Ани и сурэткӏэ, и теплъэкӏэ уеплъу щытмэ, зэкӏужу, тэмэму хуэпауэ, къабзэлъабзэу щытмэ, игури ауэдэу зэтету, къабзэу зэрыщытыр къегъэлъагъуэ жаӏэ зыгуэркӏэ. Айтӏу зыпыщӏа. Мис ара джумахьэм дей, гьидхэм дей цӏыхум зихуэпэну, щыгъыну иӏэм и нэхъ дахэ щитӏагъэу екӏуэлӏэну къыщӏыхуриджэр ара. Хьэуэ, псом нэхъапэр уи гур къабзэныра жиӏэ хъунукъым цӏыхум. Уи гур къабзэу щытмэ, абы и гъусэу мыдрей ӏэпкълъэпкъри къабзэну, уи щыгъынри къабзэну. Уи щыгъыныр къабзэмэ, уи ӏэпкълъэпкъыр къабзэмэ, абы и гъусэу модрейкӏи къабзэ. Псори зыпыщӏа, тӏури зыпыщӏа. Ауэ зы лъэныкъуэр къыхэпхыу щытмэ, ӏэмал имыӏэу ущыуэну, егъэлеиныгъи ӏуэхум хэплъхьэну. Мис а тасэуфым дихьэхахэм псом нэхъапэр уи гур къабзэныращ, жари я ӏэпкълъэпкъми я щыгъынми емылӏэлӏэжу хъуа абыхэм ящыщ куэдыр. Мыдкӏэ а фикъхым дихьэхауэ, фикъ тхылъхэм дихьэхауэ щыт цӏыхухэр абы дихьэхыӏуэри а гум и ӏуэхур къафӏэмыӏуэхужу гу пхъашэ хъуахэ жаӏэ, гу пхъашэ хъуа. Мис абы ипкъ иткӏэ тасэуфым тепсэлъыхьым, мис а гу ӏуэхум тепсэлъыхьым псом нэхъапэр гуращ жери, модрейхэр игъэкъуэншэну хэтщ гур къызыфӏэмыӏуэхур. Мыдрей фикъхым хэтым псом нэхъапэр ӏэпкълъэпкъращ жери, модрейр игъэкъуэншэну хэтщ, модрейм зыри къыгурыӏуэкъым жери. Мис абы ипкъ иткӏэ зэщохьэжхэ, псалъэмакъи къохъу, зэтемыхуэныгъи къыдохъуэ муслъымэнхэм я зэхуакум. Къызыхэкӏыр тӏумикӏи лъэныкъуитӏми диным щыщ зы ӏыхьэ къыхахащ ара, зы кӏапэ къыхачащ ара. Мис а журтхэм теухуауэ журтхэр къопсалъэри, чыристэнхэр мэгъуащэ, мэунэхъу, захуэкъым жаӏэщ. Чыристэнхэри къопсалъэри, журтхэр модэу щытщ жаӏэщ. Ар къызыхэкӏыр а къахуэкӏуа тхылъым, къахуеха тхылъым и зы ӏыхьэ къыхах, адрей ӏыхьэ къагъэнащ аращ. Дэри ар дыдэ къытщыщӏыну диным и зы ӏыхьэ къыхэтхрэ зы ӏыхьэ къэдгъанэмэ, мес модэ псалъэмакъыр къохъу. Ар зы. Мыдкӏэ къыбгъэдэтӏысхьа иужькӏэ гъунэгъуу къетӏысылӏэри, и тӏысыкӏэм феплъ. Зэрытӏысар дауэдэу? Цӏыхур аттыхьиятыр щытесым и дей зэрытӏысым хуэдэу. Нтӏэ, и и ӏэр езым и лъэгуанжьитӏым телъщ, тӏысам езым и лъэгуанжьитӏым телъ. Абы къыхаха щӏэныгъэлӏхэм уезыгъаджэм, щӏэныгъэлӏым ущыбгъэдэскӏэ ӏэдэб, ӏэдэбагъ пхэлъын зэрыхуейр, мис абы ещхьу, ауэдэ къэпсу е абы ещхь гуэру. А? Ауэдэ къэпсу е абы ещхь гуэру. Икӏи а щӏэныгъэлӏхэм я зэхэсыкӏэхэм зыгуэркӏэ фрихьэлӏа хъуамэ щытэмэ, гу лъыфтэну, ауэдэ зэрыщысыр. Ауэдэ тесщ е ауэдэ сыт щыгъуи ущысыфынукъым дэ. Зэпхъуэкӏыу щытми уи лъакъуэр ӏэдэбым, ӏэдэбагъым уфӏэмыкӏыу, уимыкӏыу. Армырауэ уи лъакъуэр щӏэгъэжауэ е зыщӏыпӏэ уегъэщӏауэ убгъэдэсыныр къекӏуххэкъым дауикӏи. Ар абы къыббгъэдилъхьэ щӏэныгъэм хуэфащэкъым. Щӏэныгъэм хуэфащэкъым. А щӏэныгъэлӏхэм я гъащӏэхэм ухэплъэжу щытмэ, егъэлеяуэ абы теухуауэ зыхуэсакъыжу щытауэ къыхощыж. Мес аль-имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах езыр езыгъэджауэ щыта Хьэммад ибн Сулейман къыбгъэдэсу и лъакъуэр щӏишиикӏын дэнэ къэна? Ар здэпсэу унэмкӏэ си лъакъуэр сшийуэ щытакъым. Абырэ дэ ди унэмрэ ди зэхуакум уэрамибл дэлъщ. Уэрамибл дэлъщ. Ар къызыхихыр а пщӏэ хуищӏурат. Пщӏэ зыхуищӏыр псом япэ иту абы зэрихьэ щӏэныгъэрат. Зэрихьэ щӏэныгъэрат. Цӏыху уи пащхьэм исыр и ӏэпкълъэпкъыракъым ар зытеухуар. Атӏэ пщӏэ зыхуэпщӏыр псом япэ иту абы зэрихьэ щӏэныгъэра, Аллаху Тэхьэлам и псалъэ къыбжиӏэра, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏауэ къыплъигъэӏэсра. Мис апхуэдэ ӏэдэбагъ ди зэхуакум дэмылъу щытмэ, а щӏэныгъэми берычэт хэлъыр къыплъэӏэсыну. А зи щӏэныгъэ Дэ къытлъэӏэсахэр, а зи щӏэныгъэм дуней псом хэӏуахэм псоми я хъыбар уемыплъыжу щытмэ, мыдрейхэм емыщхьу зыгуэр яхэлъу щыта а щӏэныгъэм и бгъэдыхьэкӏэм ехьэлӏауэ. Мес а Аль-Бухари и тхылъым, и Сахихь тхылъым зы хьэдис итхаӏым жаӏэ андез къимыщтауэ. Нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏи и цӏэр къыхощыж андезыншэу зэикӏи Къурӏэн дэнэ къэна мыдрей дин тхылъхэр къищтэтэкъым жаӏэ. Дин тхылъхэм еджэну. Зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ жи мис ауэдэу андезыр къищтэжыныр къытехьэлъэу, куэдрэ къищтэжын хуей хъуат сымаджэти, зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ зыбжанэрэ пщӏы бжыгъэкӏэ къищтэжат жаӏэ абы, ауэ итӏаникӏэ ар имыӏыгъыу бгъэдэмытӏысхьу. Щеупщӏам, мы щӏэныгъэр дауэ зэбгъэгъуэта, мы щӏэныгъэр дауэ зэбгъэщӏа къыщыжраӏэм, мис мыуэдэу пщӏэ хуэсщӏу сызэрыбгъэдыхьам къыхэкӏауэ къысщохъу, жиӏащ сэ Аллахь Тэхьэлам си ӏуэхум берычэт къызэрыхилъхьам. Адэкӏэ къэтӏысри Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам зыкъызэрыхуигъэзар дауэдэу къеджэт. О Мухьэммэд, поведай мне об исламе. Эй, мис ар, Пейгъэмбарым алейхи ссалату уассалам уэ Мухьэммэд жыпӏэу хуэбгъэзэну. Къекӏура? Къекӏуэм. А? Ар Къурӏэнми къыщокӏуэ. Фэ езым зыр зым фызэреджэжым хуэдэу Пейгъэмбарым алейхи ссалату уассалам фемыджэ зыхуэвмыгъазэ жиӏэрикӏ. Ауэдэу Пейгъэмбарым къеджэу щыта хэт? Губгъуэрысхэра? Ара? Бедуинхэра? Ара? Адэбагъым зыри хэзымыщӏыкӏра? Хьэлыншэхэра? Армырауэ, Пейгъэмбар алейхи ссалату уассалам зыцӏыхухэр зэрызыхуагъазэу щытар я Расул Аллах, я Набий Аллах, мис апхуэдэ гуэру. Ауэ мыбдеж Джибрил алейхи ссалам мыуэдэу мыбы зыщӏыхуигъэзар жаӏэ, алейхи ссалату уассалам, а щысхэм закъримыгъэцӏыхун щхьэкӏэ жаӏэ ар зы. Тэмэм? Яни губгъуэ къикӏауэ сыт абы ящымыщу зыкъыхимыгъэщын щхьэ ар зы, етӏуанэрауэ, а зыр зым зэреджэжым хуэдэу Пейгъэмбарым фемыджэ жиӏэ аятым къиубыдыр цӏыхухьэра, мэлэӏичхэраӏым жаӏэ, мэлэӏичхэр хиубыдэкъым. Тэмэм? Аращи, Джибрил алейхи ссаламыр а унафэм ебэкъуа пхужыӏэнукъым. Тэмэм? Адэкӏэ, Аль-Ихсан жиӏэм дей дынос. Мыра? Мис модэу зэридзэкӏауэра Аль-Ихсан. Аль-Ихсаныр зиӏысыр сыт жери Джибрил алейхи ссаламыр Пейгъэмбарым алейхи ссалату уассалам къоупщӏ. Иджы Аль-Ихсаныр зиӏысыр сыт жыпӏэу уеупщӏын щхьэ Аль-Ихсаныр тепсэлъыхьу, абы и цӏэр жаӏэу щытын хуей, цӏыхухэм кърахьэкӏыу зыгуэру, ара? Сыт ар зиӏысыр, абы къикӏыр сыт жыпӏэу ущӏэупщӏэжын щхьэкӏэ, ара? Икӏи ара зэрыщытыр Аль-Ихсаныр Къурӏэным иту, мыкӏэ хьэдисхэми къыхэхуу, сахьабэхэми зэхахыу, зэуэду щыта гуэр Къурӏэным цӏыхуфӏ ихьсан влэжь, ихьсан зылэжьхэр Алыхьым фӏыуэ елъагъу, ихьсан зылэжьхэм ихьсан къыхуащӏэжынущ жиӏэу зэуэдурэ а псалъэр къыхохуэ. Аращи, абы ущӏэупщӏэну къозэгъ, къокӏу. Мис абы ипкъ иткӏэщ и занщӏэу зыщӏэупщӏар, сыт ихьсаныр зиӏысыр жиӏэу, сыт ихьсаныр зиӏысыр. Ихьсаныр езыр къапщтэу щытмэ, бзэкӏэ фӏы блэжьын жиӏэура? Дахэ блэжьын, фӏы блэжьын. А? ӏей умыщӏэн. ӏей умыщӏэмэ, фӏы упщӏэура? Абы ихьсанкӏэ йоджэ. Ауэ мыбдеж нэхъ къикӏыр мес зэпкърей, алейхи ссалату уассалам, диным къыщыкӏуа псалъэхэр нэхъыфӏ дыдэу зэпкърызыхыжыфынур хэт? А диныр къытхуэзыхьара езыр? А диныр къытхуэзыхьара? Ара щӏыжаӏэр Къурӏэныр щызэпкърыпхкӏэ япэ дыдэ сыт узэплъыжыр? Къурӏэныра, итӏанэ суннэра, итӏанэ сахьабэхэр, табиинхэр, мис апхуэдэурэ урокӏуэ. Ар ауэдэу щытыр япэ дыдэ къызбгъэдэкӏам нэхъыфӏу ещӏэри ара абы къикӏыр, езым къригъэкӏар. Аращи, мы ихьсаныр Бегъымбарым алейхи ссалату уассалам зэпкърихыжауэ щыщыӏэкӏэ, мокӏэ-мыкӏэ ущӏэӏэбэн щыӏэкъым, зыщӏыпӏэ къыщӏыхэпхын щыӏэкъым, мырат абы къикӏыр жыпӏэу. Лӏо къикӏыр? Ихьсаныр ар Аллаху Тэхьэла плъагъу хуэдэу ухуэлэжьэныращ жиӏэр. Плъагъу хуэдэу. Абыкӏэ къыщӏедз. Яни уэ плъагъу хуэдэу. Яни плъагъу хуэдэу нэмэз пщӏыну, плъагъу хуэдэу сэджыт птыну, плъагъу хуэдэу унэщӏыну, плъагъу хуэдэу хьэж пщӏыну. Мис апхуэдэурэ. Ауэ ар къомыхъулӏэу щытмэ, жи, уэ плъагъу хуэдэу абы убгъэдэмытыфыну щытмэ, тӏэкӏу къоӏэбыхри, уэ плъагъу хуэдэу убгъэдэмытыфынумэ, езым укъызэрилъагъум уегупсысурэ лэжь, лэжь, лэжь а диным къигъэув ар. Япэрейм Ибн Усеймин зэрыжиӏэр, япэрей щытыкӏэр, япэрей теувапӏэр ар уэ ущӏэхъуэпсу, уи нэ къыхуикӏыу ухуэкӏуэращ. А япэрейм уэ уи къабзагъэм теухуауэ, Алыхьым хуиӏэ лъагъуныгъэм теухуауэ абы ухуокӏуэ. Мыдрейр Алыхьым узэрыщышынэм теухуауэ, къызэрыпкӏэлъыплъым теухуауэ зыхэплъхьуращ. Къыбгурыӏуа? Къыбгурыӏуа айтур? Къыбгурыӏуауэ? Жыӏэжыт-тӏэ. Алыхьталэм ибадэт хуэпщӏын дей, уэ абы ухущӏэкъуу, уи гур хуэкъабзэу пщӏыну, ауэдэу пфӏэмыщӏмэ, Алыхьталэм ущышынэу узэрилъагъуу пщӏэуэ уи ибадэтыр нэхъ уигъэщӏын. Къыгурыӏуа щӏалэм? А? Уэ зыгуэрхэр къыджепӏа, ауэ дэ жытӏам епха? Мусэ къыджеӏэжыт жысӏа? А? Дэ къыбгурыӏуакъым. А? Фи щхьэ щӏэвгупсысу щхьэ фыщыс? Япэрейр уэ плъагъу хуэдэу Алыхьым ухуэпщылӏын жыхуиӏэр. А? Мис ар дапщэщ цӏыхум ар щызэхилъхьэ? Ар езыр хуейуэ, езыр хуейуэ хуэкӏуэра абы, езым фӏэфӏу. А? Алыхьыр фӏыуэ зэрилъагъум щхьэкӏэ ауэдэу бгъэдэт. Ауэ мыдрейр щэ, мыдрейм щыхуэкӏуэр. Езым укъилъагъу хуэдэу жыхуиӏэр. А? Езым укъыщилъагъукӏэ, Алыхь Тэхьэлам езым къыщыпкӏэлъыплъкӏэ, уошынэ, уогузавэри, зыхэплъхьэным иужь уохьэ. Къыбгурыӏуа? Къабзэу бгъэдэтыным иужь уохьэ. Япэрейм уезыхулӏар лъагъуныгъэра, мыдрейм уезыхулӏар шынагъэра. Тэмэм? Дэтхэнэра нэхъыфӏыр, лъагъуныгъэра хьэмэрэ шынагъэра? Фӏыуэ плъагъуу пщӏэрэ хьэмэрэ уагъэшынэу уагъащӏэрэ? Ипэмкӏэ уохъу. Мыдрейр дэнкӏэ узекъур? Тэмэм. Ари аращ. Къинэмыщӏауи, мы ихьсаныр иужь къихуар, а? Ипэ иту сыт къэкӏуа? Ипэм сыт щӏэупщӏа? Ислъам, ара? Итӏанэ иманым. Итӏанэ ихьсаным. Мис ахэм я зэкӏэлъыкӏуэкӏэм еплъи, зым нэхърэ адрей нэхъ лъагэжу макӏуэ. А? Лъабжьэр ислъамра, абыкӏэ ухуохьэ. Акӏэ нэхъ зыбоӏэтри, нэхъ къабзэу уета иужькӏэ иманым. Акӏэ нэхъри нэхъ лъагэжыр ихьсанра, ихьсанра. Мис а ихьсаныр щымыӏэу щытмэ, ӏуэхум хэмыту щытмэ, а ислъамри иманри ныкъуэ мэхъу. Ислъамри иманри ныкъуэ мэхъу. Айтӏур нэзыгъэсыжыр ирикъуа зыщӏыжыр мы ихьсанра. Къурӏэнми ислъам яхэлъу ихьсан и гъусэу, иман яхэлъу ихьсан и гъусэу жиӏэу. Къокӏуэ мис апхуэдэ къабзэу Къурӏэным аятхэр. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр иманри ислъамри нэгъэса ирикъуа зыщӏыжыр ихьсанращ жиӏэра. Акӏэ, Къемэт махуэм и нэщэнэхэм, Къемэт махуэр къыщысынум щӏэупщӏат Джибрил алейхи сэламри, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам лӏо жэуапу къита. А, Мусэ? Тот, кто, тот, кого спрашивают о нем, знает не больше задающего вопрос. Ага. Ани зэупщӏами, абы къеупщӏами, ящӏэм жиӏэурэ абы теухуауэ. Тӏури дызэхуэдэ абы теухуауэ. Уэри сэри дызэхуэдэ а щӏэныгъэм теухуауэ. Тӏуми тщӏэкъым жиӏэурэ. Ани мис а сщӏэкъым къоупщӏрэ а къызэроупщӏар умыщӏэмэ, сщӏэкъым, хэсщӏыкӏкъым жыпӏэфын хуей ӏуэхурам. Мис абы укъызэтеувыӏэ хъуну. Ани дин ӏуэху теухуауэ зыгуэр къэупщӏауэ щытмэ, а къызэроупщӏар пщӏэкъым. Е пщӏэми нэгъэсауэ пщӏэкъым. Шэч гуэр къытыбохьэ. А? Мис ауэдэм дей лӏэу жэуапыр. Жэуап иӏэ абы? Иӏэ зы жэуап. Сыт зэуэбэки жэуап? А? Къоупщӏа зыгуэр. Къызэроупщӏар пщӏэкъым и жэуап. Е пщӏэми нэгъэсауэ пщӏэкъым. Щыуэнкӏэ хъун зыгуэр. Щыуагъэ гуэр хэплъхьэнкӏэ хъун жэуап щыптым дей. Дауэдэу ауэдэм дей жэуап зэрептынур абы? А? Сщӏэкъым жыпӏэныр ара? Нэхъ кӏэщӏ дыдэу пхужыӏэнур ара? Сщӏэкъым. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэри жыпӏэ мэхъу. Дауэдэу? А? Аллаху а'лам. Кӏэщӏу, кӏэщӏу жыпӏэмэ ара зыхуэкӏуэжыр умыщӏэм ухэмыпсэлъыхьыныра? Щӏэныгъэншагъэ, щӏэныгъэншагъэкӏэ диным ухэмыпсэлъыхьыныра? Щӏэныгъэншагъэкӏэ упсэлъэныр гуэныхьу щыӏэм я нэхъ инщ. Уеблэмэ ширкым нэхъри нэхъ иныжщ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мис а Аль-Араф сурэм гуэныхьхэр кърибжэкӏыурэ, дэ абдейм дэ абдейурэ Алыхьым гъусэ хуэщӏыным фӏэӏэбыкӏыжри, абы и щхьэжкӏэ фымыщӏэр зыхэвмыщӏыкӏыр теухуауэ Алыхьым фытепсэлъыхьыныр жерикӏ. А? Ар нэхъ иныжу жаӏэ ширкым нэхърэ. Лӏо ар къызыхахыр, щӏэнэхъ иныжыр сыт? А? Щӏэнэхъ иныжыр сыт ширкым нэхърэ? Нтӏэ, псоми лъабжьэ хуэхъужри ара щӏэныгъэншагъэр? А ширк дыдэри къызыхэкӏар Алыхьыр зэрамыцӏыхура? Къемэт махуэм зи нэкӏур фӏыцӏэу екӏуэлӏэжынухэм ящыщщ Алыхьым пцӏы тезылъхьахэр, жери къокӏуэ. Пцӏы тезылъхьахэр. Абы ӏэджэ къокӏ, а пцӏы тезылъхьа жыхуиӏэм. Ауэ абы щыщщ мис а умыщӏэ жыпӏэныр, диным теухуауэ, умыщӏэ жыпӏэныр. Мыбдежым де а щӏэныгъэлӏхэм мыбы теухуауэ ӏуэхум зэреплъыр, уэдэ утыку ихуамэ къызэрыхэкӏ. Ауэдэ щапхъэ зыбжанэ къэтхьын. Мис езы бегъымбар алейхи сэлату уэсселам де къыщӏэддзэнщи, щапхъэ дегъэлъагъу. Къеупщӏати, ищӏэтэӏыми, сщӏэкъым жиӏа, сщӏэкъым жиӏа. Мыбы и мызакъуэуи нэгъуэщӏыпӏэ куэд и дей, алейхи сэлату уэсселам, сщӏэкъым яжриӏауэ, е иджыту схужыӏэнукъым жиӏауэ къыхохуэ куэд. Иужькӏэ жэуап фэстыжынщ жиӏэу, ани Аллахь Тэхьэлам хъыбар къригъэщӏэжым. Зы махуэ гуэрым зылӏ къеупщӏауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам, мы щӏым, мы щӏы хъурейм нэхъ щӏыпӏэ нэхъыфӏ дыдэу сыт хэтыр, жери. Ауэдэ къабзэуи нэхъ ӏей дыдэу сыт хуэдэ щӏыпӏэ мы щӏы хъурейм тетыр, жери. Абы щыгъуэ сыт жэуап ирита? Сщӏэкъым, жиӏа. Сщӏэкъым. Сщӏэкъым. Арати, Джибрил алейхи сэлам щеупщӏым аби сщӏэкъым, жиӏа. Джибрил алейхи сэлам адэкӏэ щӏэупщӏэжри къыжраӏа итӏанэ. Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдэкӏыу, а? Нэхъыфӏ дыдэр хуэдэ щӏыпӏэхэра? А? Мэжджытхэра? Мэжджытра нэхъ ӏей дыдэр? Бэзэрыра? А? Бэзэрыра? Ар зы щапхъэ. Ибн Сирин рахьимахуллах жеӏэ, имыщӏэм теухуауэ абы нэхъ щышынэ, ани зыгуэр жиӏэну абы нэхъ щышынэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хуэдэ зыри щыӏакъым, жери. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыкӏэлъыкӏуэу абы нэхъ тешыныхьу щытар Абу Бэкрщ. Итӏанэ Умарщ. Абу Бэкр жи, зыгуэр ӏуэху гуэр къыбгъэдалъхьэти, жи, езым и зэманым, езым и тетыгъуэм щыгъуэ Къурӏэным хигъуатэу щытмэ, занщӏэу пыухыкӏауэ, абыкӏэ унафэ ищӏт. Э? Абы химыгъуатэрэ суннэм хигъуатэмэ, абыкӏэ унафэ ищӏынут. Э? Е зэхуишэсти, сахьабэхэм ечэнджэщт. Зыми пыухыкӏауэ зыри имыщӏэу щытмэ, мис абдей езым щӏэныгъэ бгъэдэлъым теухуауэ ӏэмал иӏэр хилъхьэт, бгъэдилъхьэти, зыгуэр жиӏэт. Мис мыращ абы теухуауэ си еплъыкӏэр. Ар пэжу щытмэ, ар Алыхьым къыбгъэдэкӏауэращ, Алыхьым къызигъэхъулӏауэращ. Ауэ мыпэжу къыщӏэкӏыу щытмэ, сэра, сэ къызбгъэдэкӏыжауэращ ари, Алыхьым къысхуигъэгъу, жиӏэу щыта. Еуэт ӏуэхум зэрыбгъэдыхьэр. Мыри и псэлъафэу къокӏуэ Абу Бэкр. Сыт сызезыхуэр, жиӏэ хуэдэу. Сызезыхуэр сыт сэ сымыщӏэ хьэ хыжысӏыхьын хуей диным, жиӏэ. Ани зыгуэр къеупщӏауэ щытмэ, мис абыкӏэ зыкъигъэувыӏэжу щыта, сызезыхуэр сыт жиӏэу. Ибн Масӏуд, радиаллаху анху, мыр жиӏэу щыта цӏыхухэм захуигъазэурэ. Зыщӏэм, зыгуэр зыщӏэм жреӏэ. Ещӏэри ирепсалъэр. Зымыщӏэм жиӏэну мыращ. А? Аллаху а'лам. Дауэ абы къикӏым? Аллахьым нэхъ ещӏэ. Цӏыхум щимыщӏэм дей Аллаху а'лам жиӏэфыныр ар щӏэныгъэм щыщ. Щӏэныгъэм щыщ. Дауэ ар щӏэныгъэм зэрыщыщ? Имыщӏэм теухуауэ сщӏэӏым жиӏэфыныр щӏэныгъэм щыщ жиӏа? А? Дауэ зэрыщыщыр? А? Нтӏэ, зэрымыщӏэр ещӏэж. Итӏанэ ар ар жызыӏэфыну хэт ауэдэ? А? Ар жызыӏэфынур хэт? Тхьэшынагъэ зыхэлъра. Псоми лъабжьэ хуэхъужыр тхьэшынагъэра, ара? Тхьэм ущышынэнура? А делэм и хъыбар пщӏэжрэ тхылъхьэр зыгъэсам? А? Тхылъыр зыгъэсам сыт жриӏауэ щытар? Мы тхылъым, мы тхылъ къомым итыр Тхьэм щышынэ цӏыху тэмэму, цӏыхуфӏу тет мы дунейм жиӏэу араӏэ, жери. Нтӏэ ара? Нтӏэ ара мы къомыр зэрыпщӏынур сыт? Ар къыбгурыӏуамэ, ар зыхэлъхьи, ар пхэлъу мы дунейм тет, жери, и тхылъхьэр игъэсат, жи. Псоми лъабжьэ яхуэхъужыр ара? Ибн Умар, радиаллаху анхума, махуэ гуэрым зыгуэр къеупщӏри, сщӏэӏым, жери жэуап иритащ. ӏукӏыжа иужькӏэ езым и щхьэ епсэлъэжу жиӏэч. А сэ жысӏа нэхъыфӏ зыри щыӏэкъым. Сщӏэтэӏыми, сщӏэӏым жысӏащ, жери. Абы нэхъ тынши нэхъыфӏи зыри щыӏэкъым, жери. Аш-Ша'би, а щӏэныгъэлӏыр табиӏинхэм ящыщу щыта, абы гушыӏэ гуэри хэлъу щыта. Куэдым дей къыхощыж абы и цӏэр диным теухуауэ гушыӏэ гуэрхэри хилъхьурэ жэуап иту. Ауэдэу зыгуэр къеупщӏати, а къызэзэупщӏар жэуап сэ уэстыфынукъым, жиӏа, жэуап сэ уэстыфынукъым. Ар бегъымбар алейхи ссалату уэсселам и гъусахэм бгъэдалъхьатэм еупщӏыр, ари къыхигъэзыхьынут, жиӏа абы. Къыхигъэзыхьынут, жери, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр щӏигъури гушыӏэ хуэдэу зыгуэрхэр жриӏа. Иужькӏэ а къеупщӏахэр ӏукӏыжа иужькӏэ иригъаджэхэр зыкъыхуагъазэри дыбгъэукӏытащ, жаӏа. Ауэдэу хьэ жепӏа? Зыгуэр жепӏэ хъунутэӏэ сэ сщӏэри, иужькӏэ бжесӏэжын, нэгъуэщӏын сэ сщӏэ, адрей мыдрей. Мис а жаӏа хабзэхэм хуэдэу. Аш-Ша'би жиӏа сыт? Фэ фыукӏытами, мэлэӏичхэм Аллаху Тэхьэлэр къыщеупщӏам щыгъуэ, а? Тщӏэӏым, жаӏащи, мыукӏыту, мэлэӏич дыдэхэм, ауэдиз зыщӏэм, ауэдиз щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм, мыукӏыту, тщӏэӏым, Аллахьым дигъэщӏам фӏэкӏа, жери, ари жаӏэфащ, жери, мис ар жэуап къритащ. Аль-Къасим ибн Мухьэммэд, зэхэфха абы и цӏэр? Абу Бакр и къуэ, и къуэм и къуэ, а? Абу Бакр и къуэм и къуэ. Мадинэ нэхъ щӏэныгъэлӏ нэхъ ин дыдэхэм хабжэу дэсахэм ящыщщ Аль-Къасим. Мис ар Минэ щыӏэу, Минэ дэнэ? А? Дэ хьэж, хьэж ящӏыжурэ, абы хьэж зыщӏхэр къыбгъэдыхьурэ къеупщӏ, куэдейрэ къеупщӏащ, упщӏэ куэдей къратащ. Абы куэдрэ сщӏэӏым, жиӏэт, сщӏэӏым. Абы хэсщӏыкӏым, сыщыгъуазэм, жиӏэт. Икӏи мыр жиӏэт. А фэ фыкъызэрызэупщӏ къомыр пэжым фыхуейуэ щытмэ, уэллахьи дымыщӏэ, жиӏат. Тщӏауэ щытатэми, дыбзыщӏыну дыхуимытт, жиӏа. Дыбзыщӏыну дыхуимытт. Къехьэкӏ нехьэкӏ химылъхь, сщӏэӏым. Тщӏэуэ щытатэмэ, дыбзыщӏыну. Дыхуиткъым дэ жиӏа. Дэ зыгуэр щыпщӏэм и дей ухуиткъымэ жумыӏэну. Ара? Псом хуэмыдэу уэр нэмыщӏ нэгъуэщӏ зэупщӏын щыщымыӏэм и дей. Ауэ нэгъуэщӏ зэупщӏын гуэр щыӏэу щытмэ, ухуитщ абдей. Мобы бгъэдыхьи еупщӏ жыпӏэну. Мис а сахьабэхэм я хъыбарым къыхощыж ар. Зым къыбгъэдыхьу щытмэ, зыгуэркӏэ къеупщӏыну, мобы бгъэдыхьэ жиӏэу. Модрейм адрейм дей игъэкӏуэж, модрейм адрейм дей игъэкӏуэрэ, япэ дыдэ зыбгъэдыхьам дей къигъэзэж аргуэру. Ар абы я хъыбархэм къыхощыж. Аль-Къасим дыдэм а Иракым къикӏа гупым захуигъазэу псалъэ щыӏэ, а фэ къыджефӏахэм щыщ куэдым дэ хэтщӏыкӏкъым, тщӏэкъым. Цӏыхум Аллахь Тэхьэлам фэрз къыщищӏа ӏуэхугъуэхэр ищӏу жи. Нэгъуэщӏ зыри имыщӏу псэумэ куэдкӏэ нэхъыфӏщ жи. Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ имыщӏэ гуэр ятрилъхьэ нэхърэ жери. Ятрилъхьэ нэхърэ. Аргуэру Аль-Къасим и хъыбар зылӏ къэкӏуащ абы и дей къеупщӏри, сщӏэкъым жриӏащ. Арати, сэ уэ псом нэхъ нэхъыфӏу пщӏэуэ жаӏэри сыкъагъэкӏуащ, жиӏа уи дей. Яни сыӏукӏыжынукъым, зыгуэр къызжумыӏауэ, жиӏэу дурат. Арати, Аль-Къасим сыт жиӏа? Мы си жьакӏэм и кӏыхьагъми уемыплъу жиӏа, мыбдей къызбгъэдэс мыбы къызэдаӏуэу щыс цӏыху куэдми уемыплъ, жиӏащ, сщӏэкъым, кӏуэ, уи ӏуэху иужь ихьэж, жери. Малик ибн Анас, рахьимахуллах, абы и хъыбарри зэхэфхауэ щытын хуей, жыжьэ къикӏауэ, жыжьэ къикӏауэ къэкӏуауэ щыта зылӏ абы и дей. Уеблэмэ мазихкӏэ, а зэманым мазихкӏэ зэпач гъуэгуанэ зэпичри къэкӏуат. Упщӏэ гуэрхэр кърагъэхьри а зыщыщ щӏыналъэ. Къыздэкӏуам еӏэ, къэпхьар жыӏэ жери къыщеупщӏым, сщӏэкъым жиӏащ а ауэ укъызэрызэупщӏа упщӏэр. Атӏэ моуэ къэщта, абы нэс сыкъикӏауэ, мыбы хуэди дунейм темыту жаӏэри сыкъагъэкӏуа, модэ щӏэныгъэлӏ дунейм теткъым, псори ещӏэ, жаӏэри сыкъагъэкӏуащ. Здыжиӏэм, Имам Малик жриӏа, яжесӏэжыну сыт жери а сыздэкӏуэжым, абы нэс сыкъикӏауэ, модэу дауэ зэзгъэзэжыну щыжиӏэм, гъэзэжи Имам Малик сщӏэкъым жери къызжиӏащи, яжеӏэж жери ӏуигъэкӏыжащ. Мыбыкӏэ дыухын а хъыбархэр Ибн Умар, радиаллаху анхума, сригъусачи, модиз илъэс бжыгъэкӏэ, илъэс щэщӏым щӏигъукӏэ жери Укъбэ ибн Муслим жери абы къеӏуэтэж. Мазэ бжыгъэ, абы зи гугъу ищӏ, мазэ бжыгъэкӏэ сыщӏыгъуач, сригъусати, куэдрэ, куэдрэ къеупщӏа иужькӏэ сщӏэкъым, жиӏэу щытащ. Махуэ гуэрым модэу къызжиӏащ, Мыхьэр зыхуейр пщӏэрэ уэ жерикӏи, мы къызэупщӏхэр. Мыхьэр зыхуейр пщӏэрэ, жиӏащ, мыхьэр зыхуейр жыхьэнэмэм лъэмыжу дытралъхьэу, ди щӏыбым зэпрыкӏыу джэнэтым кӏуэну хуейуэращ, жи мыхьэр. Ани Ибн Умар къыджиӏар, Ибн Умар моди ищӏащ, жаӏэурэ, дэ щхьэусыгъуэ дащӏурэ езыхэр жэнэтым кӏуэнущ, дэ абы дыхагъэхуэну хуейуэращ, жери. Икӏи ара зэрыщытыр уэ зыгуэр къыщоупщӏым и дей? Мис абы егупсыс занщӏэу, уэ Алыхь Тэхьэлам и пащхьэ уиувэжа иужькӏэ сыт абы теухуауэ, абы жесӏэ жэуапым теухуауэ си жэуапыр жыпӏэу. Ар зэбгъэзэхун хуей. Армырауэ мобы и ӏуэхур дэзгъэкӏынщ жыпӏэу, и ӏуэхур дэзгъэкӏынщ жыпӏэу, зыгуэр умыщӏэ гуэр жыпӏэу щытмэ, мобы и ӏуэхур моуэ согъэунэ жыпӏэурэ уэ зыбгъэунэхъужура, ар акъылыншагъэ дыдэм щыщ, ар дунеягъэкӏэ къащт, ахърэткӏэ нэхъ шынагъуэж абы и ӏуэху. Езым езы къемэт махуэм ар къыщысыну дыдэр, сыхьэт бжыгъэр, жэщыр, махуэ бжыгъэр зыми ищӏэкъым дэ. Ауэ ар щымыщӏэкӏэ нтӏэ, мис мыр къызжеӏэ, жери щӏоупщӏэ. Тогда поведай мне о его признаках. Адэкӏэ. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал, признаком приближения этого часа станет то, что рабыня породит свою госпожу, И то, что ты увидишь, как босые, нагие и неимущие пастухи овец будут стараться превзойти друг друга по высоте своих жилищ. И нэщэнэхэм щыщ зыгуэр, и нэщэнэхэр къызжеӏэ щыжиӏэм, абы щыщу мы тӏур къыхихри жриӏар. Тӏум зэрыхъур хьэмэ дапщэ? Тӏу зэра? Дауд япэрей сыт? А? Пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужынущ. Мыдрейр мо лъакъуэ пцӏанэ ӏэхъуэхэм, мэлыхъуэхэм, тӏэ, хэт нэхъ лъагэу унэ ищӏын, хэт ей нэхъ лъагэ жаӏэу, мис апхуэдэу зэпеуэ хъун жери. Аитӏур къыхегъэщ. Амырауэ къемэт махуэм нэщэнэу куэд ӏей щыӏэщ, ара? Щыӏэ, сыт абыхэм я нэщэнэр фигу къэкӏыжыр? Безжизненная пустыня превратится в цветущий сады. Ар адыгэбзэ дауэ дыдэ? А? Зэдзэкӏынукъым, жиӏэу ара? А? Нтӏэ, Дэджджалыр къызэрежьэнур, Аль-Махди, а? Дыгъэм и къыкъуэкӏыныр, нэгъуэщӏ а даббэ жиӏэр. Нэгъуэщӏи куэд ӏей щыӏэ, ауэ митӏур нэхъ къыхегъэщ. Митӏур нэхъ къыхегъэщ, абы и щхьэусыгъуэр жаӏэ. Митӏум тепсэлъыхьмэ нэхъ игъуэу илъытащ жаӏэ абдежым дей бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Е мыр нэгъуэщӏыпӏэ дей щыжиӏати, мыбы къыщыхигъэщыжа, е абдей щысхэм зыныкъуэхэм мыбы хэтхэм хуэдэ гуэр хэлъу гу ялъытати, зызэригъэгупсысыжын щхьэкӏэ яжриӏауэращ жаӏэ мыр нэхъ къыхигъэщын. Къывгурыӏуа? Мэлыхъуэ ӏэхъуэр, языныкъуэхэм дей махъшахъуэ жиӏэу къыхощ. Сытми зыгуэр зыгъэхъу, зыгуэр зыгъэхъу. А зыгуэр зыгъэхъу нэхъ къыщӏыхигъэщыр ахэр нэхъ тхьэмыщкӏэу щытщ жаӏэ. Икӏи ара зэрыщытыр къапщтэу щытмэ, зыри зымыгъуэтыжра ӏэхъуэу мэлыхъуэу дэкӏ хабзэр. Ара ара хабзэр? Нэгъуэщӏ зыри лэжьыгъэ зымыгъуэтым мэлыхъуэу докӏ, ара? Е ӏэхъуэу докӏ. А? Сторож жыхуаӏэ. Мис аращ жаӏэ къыщӏыхэщымыр. Псом хуэмыдэжу мэлыхъуэр. А? Мэл зыгъэхъухэр нэхъ мыхьэнэншэжу щытщ мыдрей махъшэ зыгъэхъухэм нэхърэ. Махъшэ зыгъэхъухэр тӏэкӏу нэхъ къулеягъэ гуэр ябгъэдэлъ, итӏанэ езыхэри нэхъ пхъашэу сыту щыт ахэр. Нэгъуэщӏ хьэдисхэми къыхохуэ. Ауэ мэлыхъуэр ауэдэу щыт, нэхъ мыхьэнэншэ дыдэу хьэм хабж. Кӏуэ мыхьэнэншэр къидгъэкӏыр цӏыху ӏейуэракъым. Тхьэмыщкӏэ хузэфӏэкӏ. А? Утхьэмыщкӏэныр? Тхьэмыщкӏэ жаӏэмэ, ӏейуэракъым, ара цӏыхур? Атӏэ ӏейр хэт? Къулейра ара? Ара? Къулейра ӏейр? Къулеягъэми тхьэмыщкӏагъэми елъытаӏымэ цӏыхуфӏагъэр. А? Мылъкум и хьэкъыр хэбгъэкӏыу щытмэ, а къулеягъэм и зэран къокӏыжынукъым. Уеблэмэ нэгъуэщӏым япэ уищыжыфынум. Ауэ тхьэмыщкӏэу уфыгъуэнэду цӏыхухэм уахуэпсалъэу ущыту щытмэ, уи тхьэмыщкӏагъэми укъригъэлынукъым. Ара? Тхьэмыщкӏагъэм укъригъэлынукъым. Атӏэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ утагъэкӏуэну. А япэрейм къикӏыр иджы, а япэрейм къикӏыр. Пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужыныр. Мис ар абы и нэщэнэхэм щыщщ. Ар дауэдэу фэ къызэрыбгурыӏуэр? А? Дауэ жиӏа? А. Исмаил и анэ сыт жыпӏа? И лъабжьэм дей, а и лъабжьэм дей. Мис мыбдеж къеджэ зэ. Слова «рабыня породит свою госпожу» означают, что количество наложниц умножится, и что наложницы станут рожать дочерей своему господину, а дочь господина все равно, что господин. Ать. Говорят также, что здесь имеется в виду что-то другое. Мис мыр зы версиера, ара? Мыр хэт зи псалъэ? А? Хэт ар зи псалъэ? Ан-Науи. Ан-Науи къихьурам. А? Yani мис а гъэзэуат, зауэ банэ, мис а ӏуэху куэд хъунурэ, а пщылӏ цӏыхубзу къахьхэри куэд хъунущ. Пщылӏ цӏыхубзу, а? Куэд щыхъуам и дей, ар унагъуэм щисым и дей, абы сабий игъуэту щытмэ, а и сабийр хэт зейр? И адэм ейра? И пщым ей. Аращи, а и сабийри езым и адэм ещхь хуэдэ мэхъу, щхьэхуит мэхъу. Ауэ и анэр пщылӏу ара? Пщылӏ. Аращи, и анэр пщылӏу, и адэр, и пхъур пщыуэ. Апхуэдэу мэхъу, къилъхужа жыхуиӏэм, мис апхуэдэу къыбгурыӏуэ мэхъу. А нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис а гъэзэуатхэр куэд хъунущ жиӏэурэ къемэт махуэр къыщыблагъэм и дей. Нэгъуэщӏым абы теухуауэ жаӏар, мис а нетӏэ жыпӏара? А? Быныр адэ-анэм емыдэӏуэж хъунра? Пхъашэу, ткӏийуэ епсэлъэжу, пэпсэлъэжу, мис апхуэдэу хъунращ. А? Мис апхуэдэу хъунра? Етӏуанэрей нэщэнэ зиӏысыр сыт? А? Къеджэжыт мыдей. Как босые ноги и неимущие пастухи овец будут стараться превзойти друг друга по высоте своих жилищ. Мис ар щапхъэ къудейуэра, мырауэ абы къигъэлъагъуэ сыт? А? Къигъэлъагъуэ сыт абы? Цӏыхухэм я зэхэтыкӏэнур дауэду? Зыри имыӏысу щытар, псори иӏыс хъуа, ара? Хэт ар жызыӏэу щытар ауэдэу? Зыри имыӏысу щытар, псори иӏыс хъунущ жызыӏэу. А? Коммунистхэм жаӏэу щыта. Ауэ зыри имыӏысу щытар, псоми иӏыс хъуу щытмэ, дауэ къэхъур? А? Псори зэхэтхъуа мэхъу. Псори зэхэтхъуа мэхъу. Дыгъуасэ зыри зимыӏэу щытам, нобэ псори иӏэ хъуу щытмэ, дауэду ар къызэригъэсэбэпынур абы? Ищӏэкъым къызэригъэсэбэпынур. А? Исраф хилъхьэну. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, унафэр зыхуэмыфащэм ӏэщӏыхьэну, зыхуэмыфащэм ӏэщӏыхьэнущ жиӏэуращ жаӏэ. Нэхъ мыхьэнэншэ ар, яни мыхьэнэ иӏэ хъуну. Тхьэмыщкӏэхэр зэуэ къулей хъуну. Ауэдэу занщӏэу щызэридзэкӏым и дей цӏыхум я хьэлми зехъуэж. Цӏыхум я хьэлым зехъуэж. Модэ хьэдис щыӏэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏау, Къемэт махуэр къэсынукъым, жи, цӏыхум мы дунейм нэхъ нэхъ насыпыфӏэ дыдэу тетыр. Лукаа ибн Лукаа хъухукӏэ жери. Лукаа цӏыху ӏейра. Езыри ӏейуэ, къэзылъхуари ӏейуэ. А? Мис ахэм нэхъ насыпыфӏэ тетыну. Цӏыхум и ӏеягъэр нэхъ нэхъыбэхукӏэ нэхъ насыпыфӏэу щытынущ жиӏэура. Ани нэхъ зыхуейр игъуэту, нэхъ зыхуейм лъэӏэсу. Мис ауэдэу хъумэ, къемэт махуэр къэсауэра, къэблэгъауэра. Модэ хьэдиси щыӏэ, унафэр зыхуэмыфащэм ӏэщӏалъхьамэ, къемэт махуэм пэплъи щыс жери. Унафэр зыхуэмыфащэм ӏэщӏалъхьамэ, къемэт махуэм пэплъи щыс жери. Икӏи Хьузейфэ абы теухуауэ жеӏэ, цӏыхухэм я унафэщӏыр жи, езыхэм нэхърэ нэхъыфӏу щыщытым и дей я ӏуэхур ефӏакӏуэ зэпыту, заӏэт зэпыту екӏуэкӏынущ. Ауэ я унафэщӏыр езыхэм нэхърэ нэхъ ӏейуэ щыту щытмэ, я ӏуэхур ехуэх зэпыту екӏуэкӏынущ. Дауэду щытра? Хэт къыджиӏэн? Унафэщӏыр уи япэ итра ара? Уи япэ итын хуейр хэт? Уэрэ нэхъыфӏра, аа? Ауэ уи япэ ищар уэрэ нэхъ ӏейуэ щытмэ, дауэ къэхъуну? А? Цӏыфыр сыт жаӏэрэ? Аращ. Ибн Раджаб, рахьимахуллах, мис а Джами аль-Улум валь-Хикам жери, тхылъ гуэр иӏэ, хьэдис плӏыщӏ зэпкърихыжу. Мыри ящыщт а плӏыщӏым, ара? Феджа хьэдис плӏыщӏым? Мыр абы ящыщщ, мис ар зэпкърихыжу. Мис апхуэдэу жи а лъакъуэ пцӏанэхэр, мэлыхъуэ, ӏэхъуэ, шыхъуэхэр цӏыхухэм я унафэщӏ щыхъуам и деж, мылъкур я ӏэмыщӏэ къыщихуам и деж, мис а унэ щӏынхэмкӏи зэпеуэ щыхъуам и деж, абдей дин ӏуэхури, дуней ӏуэхури зэхэтхъуа хъунущ. Къэхъунур жи, цӏыхум я унафэщӏыр факъырэр, тхьэмыщкӏэ унафэщӏ щыхъуам и деж, пащтыхь щыхъуам и деж. Ауэдэм цӏыхухэм я хьэкъыр ярит хабзэм, щхьэж хуэфащэ ӏэригъэхьэж хабзэм, атӏэ езым зыӏэщӏелъхьэж жызэ. Мэгужьей, уэ зэи имылъэгъуар къыщыӏэрыхьакӏэ, ӏэщӏэкӏыжынкӏэ мэшынэри мэгужьей. Аращ щӏыжаӏар щӏэныгъэлӏхэм благъуэм и дей, благъуэм и жьэ зытрихам дей икӏэ уи ӏэ пшийм нэхъыфӏщ жаӏэр. А? Тхьэмыщкӏэу щытауэ зэуэ къулей хъуам и дей уи ӏэ пший нэхърэ, жари. И щхьэусыгъуэ сыт? А? Пишхыкӏынущ, ара? Абы щӏыгъужу, жи, абы щӏыгъужу ар щӏэныгъэншэу щытмэ, жи, цӏыху пхъашэ, хьэлыншэу щыту щытмэ, жи, динри зэӏыхьэнущ, яни дуней ӏуэхур зэрызэӏыхьэм хуэдэу дин ӏуэхури зэӏыхьэнущ, щытмэ абы дин ӏуэху къыфӏэӏуэхунукъым, жи. Цӏыхухэр дин теухуауэ зыхуей хуэзгъэзэн жиӏэнукъым, езгъэджэн е зыгуэрхэм ирезгъэгъэджэн жиӏэу абы и мылъкур хилъхьэнукъым. Атӏэ къыфӏэӏуэхунур а мылъкур зэлъэфӏэлӏэнра, ар зэхуэхьэсынращ. Мис абы теухуауэ дин ӏуэхури дуней ӏуэхури зэхэтхъуа хъунущ. Модэ хьэдиси къехь. Лъэпкъ къэскӏэ, жи, лъэпкъ къэскӏэ, ар лъэпкъыу къащтэ, ар республикэу къащтэ, нэгъуэщӏу къащтэ. Я мунафикъхэр, жи, унафэщӏ мыхъуауэ къемэт махуэр къэсынукъым, жери. Лӏо мунафикъым къикӏыр? Дэ, мунафикъхэр, дэ, дей ар зэпкърихыжу жери, зэуэдэу а унафэщӏхэр цӏыхум я мунафикъыу яхэтыр зэуэдэу унафэщӏ щыхъуам и дей ӏуэхур зэблэдза, зэгъэндзэкӏа мэхъу. Пцӏыупсыр цӏыху пэжу, цӏыху пэжыр пцӏыупсу, анэмэт зыхэлъыр анэмэтыншэу, анэмэт зыхэмылъыр анэмэт хэлъу. Зэуэдэу хъунущ щӏэныгъэншэр псалъэу, щӏэныгъэлӏыр псэлъэну хуимытыжу, ямыгъэпсалъэу. Щӏэмыпсалъэр е ягъэпсалъэӏыми ара, е щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ щыӏэжӏыми аращ, мис абы бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам зэрыжиӏауэ, къемэт махуэм и нэщэнэм щыщщ, щӏэныгъэр яӏэтыжыр, щӏэныгъэншагъэр тез хъуныр жи мы дунейм. Нэгъуэщӏ хьэдисым сыт жиӏэр? Аллахь Тэхьэлэм щӏэныгъэр цӏыхухэм къаӏэщӏичрэ дрихьеижыр. Атӏэ зэрыдрихьеижыр щӏэныгъэлӏхэр зришэлӏэжыр. Щӏэныгъэлӏхэр дунейм ехыжамэ, щӏэныгъэншэр къытенэнущ. Къытенэнурэ ахэр цӏыхухэм унафэщӏ яхуэхъунущ. Ар унафэщӏ хъуа иужькӏэ абыхэм къеупщӏынухэрэ жэуап иратынущ мыгъуи. Жэуап иратыну дауэду? Щыуагъэр, гъуэщэныгъэ, аращ езыхэри гъуэщэнурэ мыдрейхэри ягъэгъуэщэнущ. Ибн Рэджэб а унэхэм теухуауэ къыхегъэщ мы унэр лъагэу умыщӏыну жери. Унэр лъагэу умыӏэтыну жери. Ар бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам ауэдэу щыӏакъым. Сахьабэхэм я зэманым ауэдэу щыӏакъым. Абыхэм унэ ящӏу щытар удэӏэбеймэ, сыт мы уздэӏэбейм, узлъэӏэсым зэреджэр? А? Абы сыт зэреджэр мы узлъэӏэсым? Потолокхэр адыгэбзэкӏэ дауэдэу? А? Кӏэ жыпӏа? Ара? Кӏэ. Кӏэ, ара? Тэмэм. Удэӏэбейм кӏэм унэсу щытащ жаӏэ. А? Абы унэсыну уэ, Мусэ? А? Мис ауэдэу зэрыщытар. Яни, ара зыхуэныкъуэри, абы нэхъыбэ хуэныкъуэтэӏыми, ара ауэдэу щӏащӏу щытар. Зы махуэ гуэрым бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къыщӏэкӏри, зыгуэрым лъагэу зыгуэр ищӏауэ илъэгъуащ. Арати, мыр сыт зиӏысыр, жери щӏэупщӏащ. Мыр модэм ищӏащ, жари жраӏащ ансархэм ящыщ зылӏ. Иужькӏэ зэман дэкӏауэ а лӏыр бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам къыбгъэдыхьат, сэлам кърихати, сэлам иримыхыжауэ жаӏэ. Иужькӏэ къыгурыӏуэри а лъагэу дрищӏеяр щхьэщиудыжащ, жаӏэ. Ар къызыхихар къыгурыӏуэри. Модэ хьэдиси къаӏуэтэж цӏыхум цӏыхур дэӏэбейрэ и ӏэ зылъэӏэсым и щхьэж дрищӏейуэ щытмэ, ар и щхьэ къихуэжынущ, жери. Дауэ абы къикӏыр и щхьэ къихуэжынущ, жиӏэ. А? Къехуэхыу и щхьэм къытехуэнура? А? Тӏэ и зэран къекӏыжынущ, жиӏэура? И зэран къекӏыжыну. Аль-Хьэсэн аль-Басри жеӏэж а Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и и щхьэгъусэхэм я пэшхэм, я унэхэм сыщӏыхьати. А? Ар Уэсман и зэманра сыдэӏэбейти, унащхьэм, унащхьэ, пкӏэм слъэӏэс, пкӏэм слъэӏэс, жери. Умари аджэмыкӏэ яхуитхыу щытат и и лъабжьэ щӏэтхэм мис абыхэм ящыщ зы. Фи унэхэр лъагэу дэвмыщӏей, жери. Ар ауэдэу хъуу щытмэ, фи кӏуэдыжыгъуэ къэфлъыхъуращ, жери. Дауэ абы къикӏыр? Фи кӏуэдыжыгъуэ къэфлъыхъуращ, жери. Ар ауэдэу хъумэ, мис мыр къэсащ, жиӏэура? Мис мыр къэсащ, жиӏэура? Хьэмэрэ Умар езым я кӏуэдыжыгъуэ къигъэсынурат абыхэм. Ауэдэу къищӏэфынкӏэ хъунт аратэм. Тӏум хуэдэу къыбгурыӏуэ мэхъурэ? Хьузейфэ радиаллаху анху Сэлман аль-Фариси зыхуигъазэри зы унэ пхуэтщӏын жиӏащ жиӏэу. Зы унэ пхуэтщӏын. Сэ сщӏэрэ, унэ езым хуэфэщэжи имыӏэ, иӏэ къуэкӏынтэкъым. Сэлманым арагъэнт къызыхихари, Сэлманыр къэпсалъэ лӏо пащтыхь сыпщӏынура жиӏащ, пащтыхьу сыщӏэбгъэтӏысхьэнура абы жери. Хьэуэ, ауэдэукъым зэрытщӏынур, атӏэ модэу мыхэм къыхэтщӏыкӏынущ жери, абы щыгъуэ щыӏа чыми нэгъуэщӏми абыхэм къыхэтщӏыкӏын. Укъэтэджмэ, уи щхьэр пкӏэм щӏэур, угъуэлъмэ, уи лъакъуэр блынхэм жыхэуэ, жери. Мис ауэдэу пхуэтщӏынущ. Щыжиӏам, мыдэ мы си гум укъипсэлъыкӏам хуэдэщ, жиӏащ жиӏэу, ауэдэт сэри сызыхуейр. Цӏыхум и унэм и лъагагъыр ӏэблэ, ӏэблибл нэхърэ нэхъ лъагэ ищӏымэ, дауэдиз ар? Зы ӏэблэ дауэдиз сантиметр дапщэ зэрыхъу? А? Ауэдэу блы дапщэ зэрыхъуну? А? Ауэдиз хъуну? Нтӏэ абы къиубыдыр модрей и щхьэм къыщхьэщытри и гъусэра хъун. Абы нэхъ лъагэж ищӏу щытмэ, жи. Ауэдэу къыжраӏэ, мыр ауэ хъыбару жаӏэурэ Алыхьым ещӏэ, мыр къызыхахыр, ауэ абы зыгуэрым къыхамыхыу жаӏэ. Ауэдэу лъагэу дрищӏеяуэ ялъагъуу щытмэ, жи. Уэ фасикъ нэхъ фасикъыж уздэкӏуэну дэнэ жаӏэ, жи абы щхьэ. Уздэкӏуэну дэнэ? Ар Ибн Аби Дунья щӏэныгъэлӏым и тхылъым иритхауэ щытщ. Нтӏэ иджы дауэдэу зэрытщӏынур мы иджыпсту щыӏэ унэ сытхэм теухуауэ? Ауэдэу лъахъшэу пщӏыну хуейуэра, хьэмэрэ иумыгъэлеин хуейуэра? Дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр иджыпсту дэ ди псэукӏэ здынэсам? А? А? Иумыгъэлеинра, ику иту щытынра, зэ къекӏуэкӏым, ику иту къекӏуэкӏым, и щхьэ умыкӏуэнра? Ауэдэ а нэхъ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Армырауэ, мыр зэхэпхыу кӏуэрэ, лъахъшабзэу унэ пщӏырэ? А? Лӏо къэхъунур абы? А? Зегъэпӏий жаӏэну ара? Зегъэпӏий жаӏэну а? Уи унэ лъахъшабзэ пэтрэ? А? Псом нэхъ лъахъшэ пэтрэ? Зегъэпӏий жаӏэну. Зыкъыхегъэпӏиикӏ жаӏэну. Абы жаӏэну имызакъуэу уэ уи гум ауэдэ гуэр илъу щытмэ, мис ара ӏуэху. Мис абыкӏэ зыкъыхэбгъэпӏиикӏыну ауэдэ мурад уиӏэу цӏыкӏу пщӏыу щытмэ, мис ар хъуну, ику иту къэпщтэн хуейуэра? Абы уигу къегъэкӏыж а кхъэм мащэ ягъэувэ, а мащэ, сын ягъэувэ. Сыным и лъагагъэр дауэдиз зэрыщытын хуейр? А? Зыри къакӏуэкъымэ. Уеблэмэ мащэм и дей бегъымбар саллаллаху езым ани зы цӏыхум къыхуэмыӏэту мис ауэдэу щыт нывэшхуэ ягъэӏэлъауэ щыта. Абы къикӏыр сыт? А? Абы ауэдэ иӏыгъышхуэ щыӏэкъым, абы бгъэӏылъым. Псом нэхъапэр абдей зэрымащэр, цӏыху зэрыщӏэлъыр кърипщӏэныра. Аращи, мис мыбы фӏэмыкӏыу жыхуаӏэм, абдежи тегъэщӏапӏэ иӏэкъым. Атӏэ зэрыщытын хуейр дауэдэу? Ику иту а кхъэм итхэр зэрыщытым хуэдэу. Мырауэ цӏыкӏунитӏу ипщӏыхьу щытмэ, закъыхэбгъэща хуэдэ мэхъу. Лъагэу пщӏыу щытмикӏи, закъыхэбгъэща хуэдэ мэхъу. Ар тӏури фӏыӏымэ. Мыдреймкӏи мыдреймкӏи закъыхэбгъэщыныр. Уи лъащхьэм техуауэ, гъуэншэджым техуауэ. Кӏуэ абы нэхъ къыхэщыр хьэрыпхэм я щыгъыныра. Мис ар нэхъ кӏэщӏыхукӏэ нэхъыфӏщ жери къокӏуэ. Ара? Ауэ кӏэщӏыӏуэ пщӏэрэ, мис а лъэгуанжьэм нэсу. Укъыдэувэу щытмэ, хъуну ар? Хъунукъымэ, модрей цӏыхухэм ещхьу ущытын хуей, абыкӏи зыкъыхэбгъэпӏиикӏынур игъэдахэ. Иужьым зэман дэкӏыжа иужькӏэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи уэсэлэмэ Умар еупщӏыж, Пщӏэрэ а къывэупщӏауэ щытар жери. А? Умар лӏо жэуапу къитыр. А? Мис а сщӏэкъым жиӏэм и щапхъэр гуэру. Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ нэхъыфӏу ящӏэ жиӏэр, ар а жытӏа псом хуэкӏуэжурэ. Тэмэм? Къинэмыщӏауи, Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ зэгъусэ здищӏа. Ар ширк хъуа? Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ жыпӏэныр зэуэ. Алыхьымрэ Алыхьым ещӏэ, абы иужькӏэ пейгъэмбарым ещӏэ жыпӏэну ираӏэ. Нтӏэ мыдей ауэдэ щхьэ жиӏа? А? А? Ауэ митӏу зэгъусэу зэбгъэкӏуэныр занщӏэу. А? Хъуну ар? Щыӏэ хьэдис зы лӏы гуэрым Алыхьым Алыхьым иухамэ, уэри бухамэ. Жери щыжиӏэм, Алыхьым гъусэ сыхуэпщӏауэ ауэ жери. Дэ дауэ зэрыжиӏэнур? Алыхьым иуха, абы иужькӏэ уэ бухам. Ани иужькӏэ жыӏуэ къыбгъуэкӏуэну. Нтӏэ мыбдей ауэдэу яхуида. А, бэрэ абырэ зы. А? Зы. Зы ӏэмайтӏур. Ауэ, ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр дин ӏуэхухэм теухуауэ, дин ӏуэхухэм теухуауэ. Цӏыхум езым хуэщӏэн, хузэфӏэкӏын теухуауэ, ауэдэу жыпӏэми ягъэ кӏыну. Ауэ мыбдежым дей а иужькӏэ жиӏэр пыбгъэувэжмэ нэхъыфӏыжщ. Ауэ ар щымыхъухэну дапщэщ дуней ӏуэху теухуауэ. Дуней ӏуэхум къидгъэкӏыр Алыхьым фӏэкӏа? А? А? Нэгъуэщӏым хузэфӏэмыкӏын е Алыхь ӏуэху. А? Дуней ӏуэху Алыхьым и ухыныгъэм теухуауэ, мис ар, а? Мис ар дэтынуи ӏэмал имыӏэу. Кӏуэ цӏыхум хузэфӏэмыкӏыхэну щытмэ, зыри къыпытыххэ хъунукъым, ар ауэ хузэфӏэкӏын пэтрэ, а? Щыщытым и дей, абдей а итӏанэ иужькӏэ жиӏэр къыпыгъэувэнуи, къыгуэгъувэнуи. Джибрил, къэкӏуар Джибрил. Мыр хьэрып псалъэкъым жаӏэ, атӏэ нэгъуэщӏ бзэм къыхэкӏыжа. Мыр нэгъуэщӏу жаӏэ, дауэ зэрыжаӏэр? Джэбраил. Нэгъуэщӏ ӏэджэ ӏэджи иӏэ. А? Къикӏыр сыт? А? Мис мыр мы кӏапэр. А? Мыр зы, мыр тӏу зэпэтщ жаӏэ. Мыр зы, мыр тӏу. Мис мыр Алыхьым и цӏэхэм ящыщ зыщ жаӏэ, нэгъуэщӏ бзэкӏэ. Сэ Ил жиӏэр. Ил. А? Ил жиӏэр? Алыхь. Алыхь жиӏэращ жаӏэ. Алыхь. Ил. Сэ Къурӏэным а сурэт Тэубэм хэт ар? Ил жери. А мушрикхэм фэ фи Илли къафӏэӏуэхукъым жери. Дауэ абы къикӏ? Фи Алыхьыр къафӏэӏуэхукъым. А? Мыдейращ жаӏэ, Джибрилыр Алыхьым и пщылӏ. Е Рахьманым и пщылӏ. Рахьманыр Алыхьым и цӏэхэм ящыщ, и сыфэтхэм ящыщ зы. Мис апхуэдэу къокӏ. Микаилри апхуэдэ къэпсщ, ара? Исрафилри апхуэдэ. Ара? Нэгъуэщӏ ил пыту щыӏэ. А? Хьэзраил щыӏэ? Щыӏэ? Нтӏэ жаӏэрэ? Хьэзраил хэт езыр? Псэхэх жыхуаӏэр. Псэхэх жиӏэу къызэрыкӏуэра? И цӏэ къыхэщкъым мыщӏыпӏэ иджыри. Ара хьэдисым теухуауэ? Упщӏэ фиӏэ зыгуэр? А къыхэгъэщыным теухуауэ зэ упщӏэ къуатат муслъым щхьэц къэгъэкӏыным теухуауэ. Аллахьым Сосен и гъусэм ну, и гъунэгъу сытхэм къагъэкӏыр къагъэкӏымэ къигъэкӏыу жыпӏа, зыхэмыгъэкӏым сыту ищӏа? Лъэпкъ зыхэсым теухуауэ. Ар жьакӏэр къэгъэкӏыным теухуауэ, например, абы ещхь хъурэ, хьэмэрэ нэхъ Жьакӏэм теухуауэ щхьэхуэу къокӏуэ. Жьакӏэр вгъэкӏ, мобыхэм зевмыгъэщхь. Жиӏэурэ ар диным занщӏэу зэрыщыщу къыбгурыӏуэу занщӏэу къокӏуэ абы теухуауэ. Уеблэмэ гьэкъидэ, гьэкъидэ ӏуэхум хыхьэжу. Абырэ мобырэ зы щхьэцы зыри къэкӏуэххэм абы теухуауэ. А? Щхьэцыр гъэкӏын хуейщ жиӏэу. Упсын хуейм теухуауэ сыт къакӏуэр? А? Зэм дей уаджиб мэхъур, а? Дэн дей ар? Тэ. Зэми мустахьэб мэхъу. Зэми узэрыхуейм хуэдэу пщӏы мэхъу. Жэщ мустахьэбыр. А? Бупсыпэныр, зыгуэр къэпщ-хэпщыкӏыныр, ар мустахьэб жыпӏэ хъун, а? Ауэ зыгуэр хэпщыкӏыныр уаджиб жыпӏэ хъун, нэхъри бупсыпэныр суннэт мустахьэб. Мыдрейхэм и дей узэрыхуей хуейм тегъэт, ухуеймэ упс. Ауэ гъэкӏыным теухуауэ уэ узыхэс лъэпкъым, узыхэс жылэм уакъыхэщ хъунумэ, уакъыхэщу щытмэ, а? Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и суннэтым утекӏа хъуну? Дауэ утекӏа зэрыхъунур? Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам игъэкӏами, щӏигъэкӏар ауэдэ гуэр къекӏуэкӏти ара пщӏыуэ. А? Къемыкӏуэкӏтэмэ, игъэкӏынутэкъым, жаӏэ. Ар хъунт, ар вгъэкӏ. Нэгъуэщӏ жиӏэу зыгуэр къакӏуэу щытатэмэ. Ара? Кэгьбэр сувенирым ещхьу зыгуэр хэщӏыкӏауэ унэм щӏэт хъунукъым, жаӏэ. Сурэтым теухуауэ тӏощхьэ. Зыгуэращ апхуэдэ формула щытуэ. Абы теухуауэ. Мис а езыр макет абы зэреджэ. Езыр щӏауэ, ныбжь ищӏу, ныбжь тридзэу. Ауэ трагъэувэу зыщӏыпӏэ тетыну. Мис ар ягъэдахэм, ар ткӏийуэ абы теухуауэ щӏэныгъэлӏ абы я советым къыдагъэкӏауэ щыӏэ. Ар зэрымыхъуну. Щӏэныгъэлӏ инхэм я совет. Ар а Кэгьбэм пщӏэ хуэмыщӏ хуэдэу къокӏ. Къинэмыщӏауи щӏэныгъэншэхэм абы зыгуэр кърахынкӏэ хъун. Ар зытамыгъэувапхъэ гуэрым дей трагъэувэнкӏэ хъун, зытамыгъэӏэлъыпхъэ гуэрым дей ягъэӏэлъынкӏэ хъун зыщӏэрэ. Мис абы ипкъ иткӏэ ар ягъэдахэ икӏи ар зыщ нэгъуэщӏ зыгуэр плъагъумэ, жеӏэн хуей. Хьэдисым зэрыхэщӏам теухуауэ Джибрил Мухьэммэдкӏэ зэреджам а лъэтетхэм я Расулуллах. Абы къыхэкӏ вообще щӏэныгъэлӏым и цӏэкӏэ зэремыджэну. Ари а лъэпкъым, лъэпкъым хабзэ зэпсэлъэкӏэ яӏэм зыгуэр елъыта. Дэ ди лъэпкъым ауэдэу щхьэхуэу къыхагъэщу хуэдэ яӏэкъым. А? Аращи, и цӏэмкӏэ занщӏэу щеджэм дей цӏыхур бгъэпуда хуэдэуи къикӏкъым. Ауэ нэхъыфӏт, дауикӏи, димыӏэми, диӏэ хъуамэ. Щэ занщӏэу щӏалэжь цӏыкӏум хуэдэу, уи ныбжьэгъу цӏыкӏум хуэдэу зыхуэмыгъазэу, а нэхъ нэхъыжь, щэ нэхъ пщӏэ зиӏэм нэгъуэщӏ зыхуэгъэзэкӏэ гуэр иӏэну. Ауэ мис мо тэтэрхэм къащти псалъэм и хьэтыркӏэ. Дауэ абы яӏэ? Хьэзрэт жаӏэ. Дауэ хьэзрэтым къикӏ? Ар хьэрып псалъэ. Дэ пщӏэ зиӏэ жеура. Устаз хъуну. Нэщэнэм щыщу абы жаӏэ унэ лъагэ ящӏыну жиӏар. Ар абы теухуауэ, а хьэдисым теухуауэ жыпӏэхэм зыгуэркӏэ жыпӏахэу зыгуэр щыжаӏэм деж, ар иджыпсту лъагъуэм исхэм унэ ящӏ ар унэхэр ехьэлӏауэ щыту ара? Щыт си ар абы хуахь, зыныкъуэхэм хуахь ар. Ар щапхъэу къахь. Цӏыхум и мурадми елъытащ ар. Абдей Мэккэ езыр цӏыкӏущ, и хъурагъыр бгыщ. ӏэбапӏэ зыщызыбубгъуну ауэдэ ӏэмал яӏэкъым. Къэнэжыр и щхьэмкӏэ удэкӏуеиныр ара, и щхьэмкӏэ зыпӏэтынра. Мис ауэдиз цӏыху екӏуалӏэм я псэупӏэ нэгъуэщӏ яхуэхъун жаӏэу ауэдэ мурадкӏэ ящӏамэ, ар абы хиубыдэкъым. Ауэ мис а мыдрейм кърихуэкӏыу щытмэ, зэпеуэу хэти нэхъ лъагэ хъун жаӏэу, мис абы къыхахмэ, мис ар абы хуэхьыпхъэ дауикӏи. Уи щхьэгъусэ тхьэшынагъэ зыхэлъ шы езым езым сыт хузэриӏэр абы унэ хуитым. А унэ хуитым а хьэдисыр пэжамрэ зэхуэдэ. Унэ хуитым дэ къикӏыр. Узэрынэсым хуэдизыр а унэ хуитыр. Ар хуит-тӏэ? Ущӏэхуэну-ӏэ? Ар хуит. Ани узыхуэмыныкъуэн апхуэдиз умыщӏын журэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ пэш къыумыгъэсэбэпыну, а? Зыри щӏэмысу, зыри щӏэмыхьу, а? Уеблэмэ илъэсым зэ фӏэкӏа щӏэмыхьу, а? Яӏэщ языныкъуэхэм. Мис апхуэдэ гуэр умыщӏын, жиӏэурэ, узыхуэмыныкъуэн умыщӏын. Мис а Абу Зэр и хъыбархэми къыхэщыжыну ар. Мис мыбы къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисым ауэдэ зыгуэр Алыхьым жиӏэмэ. Адыгэхэм хабзэу яӏэу щытар пэш отдельно хьэщӏэ къакӏуэмэ. Ар щхьэхъу, ар щхьэусыгъуэ иӏэщ, къызыхащтри мес. Армырауэ загъэпӏиину, загъэлъэгъуэну, ауэдэ мурад щаӏэм дей, мис ара ӏуэху. Мис а гъуэгум здрикӏуэм устазымрэ мыдрей иригъаджэмрэ и гъусэу, мыдрей иригъаджэр зиплъыхьт хуабжьу унэхэм. Мыбы и дахагъэр, мыбы и инагъэр, жиӏэурэ еплъти, ешхыдащ, жаӏэ. Еуэ апхуэдэ, апхуэдэ щхьэгъэузхэр зэреплъращ, жаӏэ, ауэдэ щӏащӏар икӏи, щӏагъэдэхар икӏи. Аращ куэд мыбыкӏэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Саллаллаху ва саллям аля набийна Мухьэммэд, вальхьэмдулиллахи раббил аламин.